Kon ka trôn Nabi Adam keunoe bumoe. Pakon geupeuteungeut? Karena itu cara yang paling mudah untuk menyelesaikan persoalan. Sebab bang ya, Allah ka geupeugah untuk tanyoe supaya pikiran kita itu bisa fresh, tidur. Jangan kita selesaikan satu masalah di ketika pikiran kita sedang panas. Untuk mendinginkan pikiran, teungeut. Hana payah piep bakong jih. Nyoe mangat paih teungku pikiran lôn, teungku lôn piep bakong sibak bereh teungku. Kon ya. Cit ka na geupeugah Allah teungeut. Tanyoe mupake ngon awak inong hana paih pikiran tanyoe, oh, teungeut. Hai tem teungeut teungku, jép antimo dua neu. Insya Allah teungeut dah. Nyang kayém-kayém mupake ngon awak inong, beuleuan antimo di rumoh. Ya, nya, bagah teungeut. Besok baru refresh kita, mangat fresh pikiran tanyoe. Ibu bapak abang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dayah di hati, di hati. Nyang kita tahu. 4 tahun, 40 tahun Nabi Adam tinggal di permukaan bumi ini. 40 tahun. Ya. 40 thôn barulah Nabi Adam lapar. Meunyoe hana deuk Nabi Adam. 40 tahun baru lapar. Nabi Adam hana geuteupeue deuk. Cit hana pernah deuk. Kuta-kuta, kuta-kuta, di pruet Nabi Adam, kuta-kuta, kuta-kuta, tanyong malaikat Jibril, "Jibril, pakon lagèe nyoe pruet lôn Jibril?" Oh, nyan deuk. Deuk itu apa, Jibril? Deuk itu lapar, Adam. Ya lah, lapar itu apa? Lapar nyang keu deuk. Kiban ka surah deuk. Deuk nyang keu lapar, lapar nyang keu deuk. Jadi, maksud dia bagi, Jibril, peue maksud deuk? Maksud deuk nyang keu deuk. Cara mengatasinya bagaimana? Ah, cara mengatasinya ada makan. Apa yang kumakan, Adam? Jibril, roti. Mana roti? Ah, tanam ilèe. Hana bijéh bagi lôn tanam. Apa yang meusiat? Berangkat Jibril ke surga mengambil segenggam biji gandum diberikan kepada Adam. Nyoe dah, pulai lé. Inoe keu tateupeue bang bahwa nik tanyoe Nabi Adam diletak mengajar bermalas-malasan. Nabi Adam sebelum beliau makan, beliau bekerja. Nyan, hana geuyue Nabi Adam nyang pangkai turun, ha. Walaupun beliau seorang Rasulullah. Dah diberikanlah nyan, kemudian lheueh nyan ibu bapak dan bandum, geukheun lé Nabi Adam. Bagaimana cara saya pulang ini, Jibril? Tabu. Nyoe tanoh tu dak mantong Jibril, keras sekali tanah Jibril. Mu. Dengan apa saya mu, Jibril? Ngon peue lom mu? Inoe geupeutron leumo dua boh lé Nabi, lé Allah Taala melalui malaikat Jibril. Leumo mirah saboh, leumo putéh saboh. Nyoe keuh nyoe dasar leumo dalam donya nyoe. Lagèe nyan. Maka bak tanyoe jinoe na leumo mirah, na leumo itam nyan lheueh pané teuma iteubiet leumo itam nyan. Nyan hana, nyan hana. Nyan leumo negro kata dia. Negro, peranakan. Jadi leumo Nabi Adam nyan besar-besar lah. Ya, Nabi Adam, karena Nabi Adam itu besar. Mu Nabi Adam ngon leumo nyan. Akhirnya ditajuklah ketika itu ditaburlah gandum. Inoe keuh lagak cara semula Nabi Adam. Nabi Adam semula ibu, uroe nyan pula di hari itu jadi, hari itu tumbuh, hari itu besar, hari itu berbunga, berbuah, masak, panen. Sehari. Buet geutik beujèh lé Nabi Adam, muet di butôh batu, ui, bagah dah. Cepat nak buet dia. Meunyoe lagèe nyoe, dah seumuda cit baru. Kheun lé malaikat Jibril, "Adam, ya Jibril, panen Adam." Bagaimana cara panennya? Tu yang buahnya itu ambil. Gét, cok peusaho, cok peusaho, cok peusaho. Geukheun lé Nabi Adam, "Udah banyak Jibril, dah boleh saya makan Jibril." Ka, ilèe Adam mantong meukulét. Batuk di. Boh gandom mantong meukulét, nyan ka pajoh. Tampo ilèe. Tampo, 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 dah bersih. Ini Adam dah boleh, Jibril dah boleh saya makan. Tunggu. Pulang peue Adam, nyoe ka deuk dak kau. Ilèe. Bodoh malaikat Jibril geuplah batèe. Dua nyoe, nyoe lagèe nyoe teuplah dua, geupeulinteng siblah, kemudian geupeulinteng di ateueh dan siblah teuk. Geupeuduek gandom, geugiléng lé malaikat Jibril. Orang yang pertama giléng alat lam donya nyoe, kon giléng alat, giléng gandom adalah malaikat Jibril. Nabi Adam kalon tu, "Oh, cayée Jibril, cayée tu. Meukata giléng han cayée. Batèe cit nyan." Lalu, kong ka na, dah lembut. "Udah boleh saya makan, Jibril?" "Belum, nyan mantong gohlom masak. Mantong mentah, sakit perut nanti." Jadi Jibril, "Tunggu sebentar." Berangkat Jibril ke neraka Jahanam. Nyoe keunoe nyang teudeungoe-deungoe cerita bak gurée-gurée tanyoe, kakak ibu nonton ban-ban adé. Diambilnyalah meu apui nuraka nyan lé malaikat Jibril, dibawa ke tujuh sumur, direndam di tujuh sumur, barulah dibawa ke permukaan bumi. Kemudian geujeuntet lé malaikat Jibril apui nyan. Ternyata makhluk Allah yang mampu menampung api di dunia adalah batu dan besi. Pohon ketika terkena percikan api ketika itu hangus. Batée keuh nyang mampu menanggung dan menampung api dengan besi. Maka jih abang-abang adék, beuet batée, meunyoe tapupok batée ngon batée, apui teubiet. Pakon? Karena na apui lam batée. Nyoe. Boh limo tapupok ngon boh limo, teubiet apui. Nah, asap teubiet. Asap kulét limo. Nyoe kan? Karena inan hana apui. Ya kan? Kan? Geutakun ju lé malaikat Jibril. Malaikat Jibril geupeuduek yub batée, geupeuduek apui, kemudian baru geupeuduek lé malaikat Jibril, masak, ka gét masak balek. Akhirnya ibu bapak geukheun lé Nabi Adam bak Jibril, "Nyoe ka masak. Nyoe ka keuneuk duek Jibril lagée nyoe, Nabi Adam lagée nyoe. Nyoe ka na inan dikeue ruti." Kemudian geukheun lé malaikat Jibril, lé Nabi Adam, "Jibril, bé wangi Jibril, peue ka jeuet lôn pajoh?" "Bék ilée dah. Sempurnakan puasamu." Inilah hari pertama Nabi Adam puasa. Seulama gobnyan 40 thon, hana deuk, meunyoe hana deuk, peue puasa? Puasa cit beudeuk. Sempurnakan puasamu. Ka tenggelam matahari nanti, baru makan. Nabi Adam kalon nibak ruti, kalon nibak mata uroe, kalon nibak ruti, kalon mata uroe. Tanyoe meunyoe tapreh mata uroe lom lam puasa, kon tré that? Tré. Ya, meu'en dari a. Nyan taté ka ilop mata uroe. Lôn, mana Nabi Adam watée nyan, ho jak meu'en ateueh gunong. Lagée nyan ilop mata uroe. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Lagée nyan keuneuk cok ruti lé Nabi Adam. Ngon izin Allah, ibu bapak, lari roti ini, lari. Ciplueng ruti. Nabi Adam ka seb deuk. Nyoe han peue tapeudiem. Lagée nyan ruti plueng meugeulét lé Nabi Adam. Geulét ruti. Geutilét lé Nabi Adam, nyong, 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 ruti pih hana idong. Nabi Adam pih hana geubiet. Geutak deuk agak Nabi Adam. Akhirnya beliau temukanlah roti itu, ka hék geutilét, meuteumé keu ruti nyan di bawah Bukit Rauhun. Bab geumat lé Nabi Adam, ho geuplueng lom. Han geupeugah lé ka. Geupeuék balek watée. Trok watée, teungoh keuneuk pajoh, trok malaikat Jibril. Meureugoh dak dah. Balek kutilét ruti. Kenapa roti? Lari dia, Jibril. Gitu mau kuambil, lari dia. Meutapih-tapih ulée uyueb. Nyoe keuh nyoe baru kuteumé. Nyoe aku keuliling. Geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Adam, kalaulah seandainya kau sabar sedikit, Adam, ketika roti ini lari tadi, Adam, sungguh roti ini yang akan datang kepadamu. Karena kau tak sabar menanti hakmu, Adam. Karena kau tak sabar menunggu daripada makananmu, Adam. Maka mulai dari sini, Adam, umat dan anak keturunanmu nanti juga tak akan pernah sabar untuk mencari dan mencari rezeki mereka." Ai, bagus dan tanya, Pak. Beungoh tantang bék beungoh. Malam-malam berkata aja. Dengan, ya. Haji, geuplah dua ruti nyan lé Nabi Adam. Nabi Adam nak uli, peugah keu lé, pokok nyoe ka lôn. Pak geuplah, geupeuduek siblah, geunton ngon batée. Ngat bék plueng lé. Ha, nyan ho ka plueng, nyoe lé batée teuh dah. Ka plueng habéh. Lepas tu, geukalon lé malaikat Jibril. "Adam." "Jibril." "Nyan siblah tu keupeue?" "Siblah tu keu singoh. Singoh hana payah tabung lé. Tinggai pajoh tu." Adam, memang sungguh inilah sifat engkau sebagai manusia, Adam. Meunyoe hana tasimpan bunoe, Adam, umatmu nanti dan anak keturunanmu, mereka tak akan suka menyimpan-nyimpan harta milik mereka. Karena kau mulai menyimpan, Adam, maka anak dan keturunanmu, Adam, akan suka menyimpan harta mereka nanti di kemudian hari. Harta yang mereka simpan, banyak daripada mereka tak dapat mencicipi harta yang mereka simpan itu sendiri. Nabi Adam tu, ada pun pokoknya baju ini. Pokoknya nyang kutinggai tu teungoh beungoh dah. Simpan, simpan, teungoh beungoh, ada pajoh. Ya. Na teungoh beungoh, jadi dia lom sakét pun lagèe bunoe, kita tiga nak ambil rumah nyoe lom, apa aku jawab? Pajoh. Watèe geupajoh ruti lé Nabi Adam, tuwoe Nabi Adam keu Siti Hawa. Nyoe keuh nyoe tabiat tanyoe bang sampai sekarang. Meunyoe tanyoe teungoh deuk bèk keu gob, rumoh droe tuwoe tanyoe. Tuwoe tanyoe. Maka betapa banyak teungku-teungku yang hana soe peduli watèe jak rumoh acara khanduri. Awak teungoh deuk. Payeuk-payeuk geutanyoe inan, teudong-dong, awak anan lé bak kuah beulangong keunan. Duek geutanyoe bak kursi, dak pingan keunan han tadi jeuet. Nanti pajan teuingat, watèe ka toe baru teuingat. Teungku nyan ka lheueh deh. Makanya adik-adik, kalau seandai gob teungoh pajoh bu, hana ipeureumeun tanyoe teungku, nyan bèk weueh até, cit ka tabiat manusia lagèe nyan, nyoe teungoh deuk, sapeue? Sapeue kau? Pajoh ju, pajoh ju, pajoh ju. Ka troh Nabi Adam baru teuingat, "Jibril, Hawa kiban Jibril?" Nyoe ka troh. Hawa leubeh mangat kehidupannya dibandingkan engkau Adam. Ka jeuet. Singoh geupajoh di ruti, kemudian peubuet di ruti.